Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim sarasatim vyasam tato jayam udirayet. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim sarasatim vyasam tato jayam udirayet. Tato jayam udirayet means that this is our means of conquest. Which part, sorry? Tato jayamudiraya. その部分は、means of conquest 何かを制覇するための、手段っていう意味です。Means we can overcome the material condition by hearing the Srimad Bhagavatam. っていうのは、バーガータムを聞くことで物質的な状況を乗り越えることができるという意味です。In the very beginning of Bhagavatam, Sadhyo Hridyavarudhyate Trakritibi Sushrushuvikshaksh Takshanat. Sadhya means very quickly. サディアっていうのはとても早く。Sadhyo Hridyavarudhyate Takritibi. So when one hears the Bhagavatam, then Krishna is inclined to stay in one's heart. で、人がバーガータムを聞き始めると、クリシュナはその人のハートに居続けたくなるっていうそういう意味です。So therefore, people who want to refine themselves で、自分を、向上させたい人は、and who also want to make a perfect life, そして完璧な人生を送りたい者は、then they hear the Srimad Bhagavatam. そういう人たちはシーマドバーガタムを聞きます。So I congratulate all of you for listening to the Srimad Bhagavatam. なので、ここで毎日バーガタムを聞いていらっしゃる人々を歓迎したいと思います。Now today we're going to be reading from the 9th canto. で今日は9巻から読んでいくんですが、And we get to read 2 verses together. で一緒に2節読んでいきます。And the first one is 18th chapter, 50th verse, and the second one is the 51st. 50と51節ですね。Tameva hridivinyasya vasudevam guhashayam narayanam aniyasam nirashir ajayat prabhum. Without material desires, Maharaj Yayati worshipped the Supreme Lord, who is situated in everyone's heart as Narayan and is invisible to material eyes, although existing everywhere. こちら翻訳はマハラージャ・ヤヤティはいかなる物質欲も持たずに思考主を崇拝した。思考主はナーラヤナとして誰ものハートの中に宿り、あまねく変満しておられる。物質的な目では見えない。Yes, and this purport is very important. で、この解説っていうのはとても重要です。And we'll talk about it in a minute. 少ししてからお話しします。King Yayati, although externally seeming very fond of material enjoyment, was internally thinking of becoming an eternal servant of the Lord. ヤヤティオは外見的には物質的な喜びをとても好んでいたように見えますが、内面では主の永遠のしもべとなることを思い描いていたのです。Text 51. Evam varsha sahasrani manak shastar manak sukham viditano pina triptyat sarva bhauma kad indriyai. Evam varsha sahasrani manak shastar manak sukham viditano pina triptyat sarva bhauma kad indriyai. Evam varsha sahasrani manak shastara manak sukham vididhano pin natriptyat sarva bhauma kadindriyai. Dozo.
Evam Varsha Sahasrani Manaha Sastair Manasukam Vidadano Api Natripyat Sarva Bhumahakat Indriya どうぞ。एवं वर्षा सहस्राणि मनःशास्त्रे मनःसुखं विधाधानोऽपि नात्रप्यात् सर्वभौमौकदिन्द्रियः एवं वर्षसहस्राणि अनशस्ताैर्मनसुखं विदधानोऽपि नत्याप्यात् सर्वभूमाकदिन्द्रियः Evam. Evam. एवं 'In this way, In this way, このようにして、このようにして Varsha Sahasrani, Varsha for 1,000 years, for 1,000 years, 1000年間。Sindenkan, Manakshastai, アナクシャスタイ by the mind and 5 knowledge acquiring senses. 心と5つの知識を得る感覚器官によって、Manaksukham, ナスカム temporary happiness created by the mind. happiness created by the mind 心が作り上げる一時的な幸せ。Vididhana, やだな、executing, executing 実行して、Chikoshte, api, アピ although, あぞだけれど、 takido, na atriptyat, なアトリピャッ could not be satisfied. could not be satisfied 満たされることがなかった。Sarvabhauma, サルババウマー although he was the king of the entire world. 彼は全世界の王であったが、Kadindriyai, インドリアイ because of possessing impure senses. because of possessing impure senses 不純な感覚を持っていたために。 Translation: Although Maharaj Yayati was the king of the entire world and he engaged his mind and 5 senses in enjoying material possessions for 1,000 years, he was unable to be satisfied. 翻訳です。マハラージ・ヤヤティは全世界の王であり、心と5つの感覚を使って1000年間物質的な富を楽しんだが、満たされることがなかった。Purport: The Kud Indriya, or unpurified senses, can be purified if one engages the senses and the mind in Krishna consciousness. Sarvapadi vinyar muktan tapratvena nirmalam. One must be freed from all designations. When one identifies himself with the material world, his senses are impure. But when one achieves spiritual realization and identifies himself as a servant of the Lord, his senses are purified immediately. Engagement of the purified senses in the service of the Lord is called bhakti. Rishikena rishikesha sevanam bhakti ruchate. One may enjoy the senses for many thousands of years, but unless one purifies the senses, one cannot be happy. Thus, in the Bhaktivedanta purports of the 9th canto, 18th chapter of the Srimad Bhagavatam entitled King Yayati regains his youth. 解説です。カドインドリア、すなわち不浄な感覚は、感覚と心をクリシュナ意識に従事させれば浄化されます。サルヴァパディ・ヴィニュル・ムクタン・タッパラ・人はあらゆる称号から解放されなくてはなりません。物質世界と自分と同一している限り、感覚は不浄です。しかし精神的な悟りに達して自らを主の守護目であると見極めた時点で、その人の感覚はたちまち浄化されます。純粋な感覚を主への奉仕につかせることをバクティと呼びます。リシケーナ・リシケーシャ・セーバナン・バクティル・ウッチャテ。人は何千年も感覚を楽しむことができたとしても、感覚が浄化されない限り幸せにはなれないのです。これでバクティ・ヴェーダンタによるシーマード・バーガタの第9編第18章ヤヤティオ若さを取り戻すの量子解説を終了します。
Namasheshtam manamapi shachiputramatra swarupam shirupam tasya grajam urupari maturim goshtavatim Radha kundam girivaramaho radhika madhava sham prapto yasya pratichikripaya shri gurum tam natosmi Hey Guru Gyanadadina Bandho Swadanda Data Kurunaika Sindo Vrindavana Sina Hitavatar Prasida Radha Pranay Pacharo Matsamo Nasti Papa Mana Paradi Chakashana Parihare Pilajame Kimbruve Purushottama Yivatinam Yata Yuni Yunam Cha Yivatau Yata Mano Binavate Tadvanda Manamera Matandvai Bhumau Skalita Paranam Bhumi Eva Valambanam Tvajata Paranam Tomeva Sharanam Prabho Govinda Balabe Radhe Prate Tomaham Sada Twadiyam Iti Janatu Govindo Mam Tvaya Saha Radhe Vrindavanadi She Karunam Rittavahani Kripaya Nijabharabja Dasam Mayam Pradyatam Antaya Madra Balahari Rasavaryo Yadrama Krishna Chananash Parasha Pramodaha Manam tanoti sahago ganayostayo yat paniya suya vasakannana kannamulai. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Nitaina Mineche Namirhate Shadamulye Nam Dite Chere Nitaina mineche namirhate sharamulyenam dite chere. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Last week, Ananda Murti-san asked the question about, I think it was you, Ananda Murti, Devi, about how a great soul like Yayati could want to have sense gratification in the material world. 先週、多分アナンダ・ムルティさんが質問したと思うんですけれども、なぜヤヤティ王のような偉大な魂がこの物質的世界における感覚を楽しみたいという欲望を持ったのかという質問があったと思います。So today, I think you're probably very happy to know the answer. 今日は答えを知ることができるので、とても喜ぶと思います。As we find here, that Yayati actually wanted pure devotional service. He had that desire in his heart. ここでわかるのが、ヤヤティは実際には純粋な献身奉仕を望んでた。そういう望みを心に持っていたということです。And this is generally the condition of one in the material world who's practicing bhakti. で、これがこの物質世界においてバクティヨガを行っている人の一般的な状況、心情です。I may have what is called mixed bhakti. というのは混ざったバクティっていうのを持っています。But if you have mixed bhakti, it means you have some pure bhakti. 混ざったバクティっていうことは、少なからず純粋なバクティを持っているということです。Because pure bhakti is mixed with something else. というのは純粋なバクティが何か別のものと混ざっているからです。So that means pure bhakti is there. それは純粋なバクティがあるっていうことです。And pure bhakti, even in a tiny bit, is very powerful. で、ほんのごくわずかでも純粋なバクティっていうのはとても強力です。That's why if you have even a molecule of bhakti, then you will be successful. だからほんの一原子バクティが あってもとても成功を収めることができます。So we find that Yayati's outside and his inside were a little different. で、ここでわかるのはヤヤティ王のその外面と内面がちょっと異なっていた。And we have external senses, and we're also the soul within the body.
で、私たちはそういう外的な感覚を持っていますし、でも内に、ある魂です。In the beginning, the senses and their desire to enjoy the world are more prevalent. で、最初はその感覚とその世界を、物質世界を楽しみたいっていうそういう思いっていうのがもうより主だっています。But as one practices bhakti, then one's desire for serving Krishna becomes stronger. でもバクティをしつつやっていくと徐々にそのクリシュナに仕えたいっていう純粋な奉仕をしたいっていう思いがより強くなっていきます。And sometimes there's almost a balance, and then the worldly part comes up suddenly. で、バランスが取れたかと思ったら、そういう物質的な欲求がまたすごい、gets stronger? Yeah, you think everything is equal, and then I have more desire for sense gratification. で、やっと同等になったかと思ったら、感覚満足がすごい強くなってしまってる。So, Krishna says in the Bhagavad Gita, Api chet sudaracharo bhajate mam ananya bhak sadureva samantavya samyag vyafsito hi saha. That don't worry, if such a person has all of a sudden a strong desire for material enjoyment, but still has that one molecule of bhakti, he will be successful. で、バガバッドギータでクリシュナはおっしゃっています。たとえ誰かがすごい物質世界を楽しみたいっていう強い欲望を持っていたとしても、ほんの少し、わずかでも、純粋なバクティ、使いたいっていう気持ちがあれば、その人は必ず成功するとおっしゃっています。In the Srimad Bhagavatam, Lord Krishna says the following. Jata Shraddha Makkatasu Nirvina Sarvakarmasu Veda Dukkha Makankamams Parityage Pyanishvara Tato Bhajetamam Prita Shraddha Lurdranishjaya Jushamanam Shatankamams Duko Darkams Jagharayan. As one begins the practice of bhakti, one may have a desire for pure devotional service. で、人がそのバクティを始めるとき、純粋な献身奉仕をしたいっていう望みがあるかもしれない。But the senses are still very strong. でも、感覚はまだすごく強い。And they're attached to sense gratification. で、感覚満足にまだ執着している。Krishna says you can regret that fact. You can feel a little bit bad about it. で、クリシュナはそれに対して少し後悔の念を持っていてもいいと。But don't feel so bad that you want to quit. でも、後悔しすぎて、もうやめたっていうふうにならないように気をつけなさい。He says you should keep going. そういう気持ちがあったとしても続けるべきだと。So, in the practice of devotional service, there are two aspects, internal and external. Marge, where is this verse? Which verse in? Oh, yes. It is, the verse is Jata Shraddha Katasu. I'll have to look it up one second. Oh, okay. Sorry. で、献身奉仕。No problem. Was pause for station identification. Jata Shraddha Mat Katasu 0. Jata. Aha. 11, 20, 27 through 28. Thank you. 11, 20, 27 through 28. Okay, thank you. 今の、引用は11章の20章、11巻の20章の27から28節だそうです。はい。Thank you so much. So, in the Bhakti Rasamrita Sindhu, Rupa Goswami says there's two levels at which we practice devotional service. で、バクティラサムリタシンドにおいて、ルーパ・ゴスワミはその献身奉仕は2つのレベルで行っているとおっしゃっています。
This is in the verse, Anyabi Lashita Shunyam Jnana Karmanyaravritam Anukulyena Krishnanu Shilanam Bhaktir Uttama. This verse is about Uttama Bhakti, or the highest level of Bhakti. で、その説はウッタマバクティ、そのバクティにおいて最も高い段階について言及しています。And the verb in this sentence is contained within the word Anushilanam. で、アヌシーラナムっていう言葉の中にその説の動詞が含まれています。The verb is shil, S-I-L, shil. で、動詞はシルっていう言葉です。Huh. So shil means two things. Actually, it means cultivation. で、Practice. その言葉2つ意味があって、1つは修練っていう意味です。There's practice externally with the senses. で、1つは感覚を使って修練することと、That's called cheshta roop. チェイシタループと言います。I'm going to put it in the chat. Cheshta rupa. チャットに言葉載せました。Body, words, mind. 体と言葉とマインドを。2番目は bhava roop. で、2番、はい。Bhava roop means the emotions. で、バーバルーパっていうのは感情、を指します。はい。Actually, and there's a third. 実 It's 際には called 3番目もあって、bhava roop. Spell check doesn't like abhava, it only likes bhava. Bhava. Stop it. Bhava. Roop. And this means avoidance of aparadhas. 3つ目のアバーバルーパっていうのはそういう冒涜、アパラダを避ける、ことを指します。So in cheshta roop, one is using one's body, words, and mind to serve Krishna. で、チェイシタルーパの段階では、人は自分の体と言葉と心、マインドを使ってクリシュナに仕えています。It's called pravriti atmaka. プラビティアトマカって言います。Pravriti atmaka. Action. 活動を意味します。You have to take action. You have to use your senses actively. っていうのは、行動を起こさなきゃいけない、感覚を、使わなきゃいけない。And then there's nivriti atmaka. で、ニブリティアトマカっていうのがあるんですが、That means intense absorption. すごい強い没頭という意味です。Absorption 意味は何ですか？没頭。Yes. 没頭？B-O-T-O。没頭。Yes. 没頭。冒頭じゃなくて、没頭だよね。没頭。没頭。Okay. So there's these two aspects. なので、2つの側面があります。And then the third, abhava roop, there's no activity internally or externally, you're just avoiding something.
で、アバーバルーパっていうのは内面的にも外面的にも何も行動を起こしている、何もアクションがなくて、ただ冒涜を、避けようとしている。So technically, when you're avoiding something, it's not really an activity. なので何かを避けようとしているときは厳密には、それは行動しているとは言えません。It's not intense absorption either. で、すごい深い没頭でもないわけです。What are we avoiding? Offenses to in service, and offenses to the Vaishnavas, and offenses to the holy name. で、何を避けているかっていうと、バイシュナバたちに対する冒涜と、奉仕における冒涜と、あと聖なる皆に対する冒涜です。So, in today's purport, Prabhupada quotes the verse Sarvapadi Vinirmuktam Tapratvena Nirmalam Rishikena Rishikesha Sevanam Bhaktir Uchate. Means that it says that bhakti is the engagement of the senses in the service of Krishna. で、プラブパーダはこの解説でそのリシケーシャっていう、説を引用してるんですけど、それはクリシナへの奉仕に、感覚を使うことを、指しています。So as we practice devotional service using our external senses, we'll gradually also develop intense absorption. で、バクティにおいてその感覚を使って奉仕をしていけばしていくほど徐々にその内なるそういう強い深い没頭を培うことができます。Because by engaging our senses in Krishna's service, including our mind, then our senses and mind become purified. というのはそのマインドを含むその感覚を奉仕に使うことでその感覚が浄化されていくからです。So what are they becoming purified from? じゃあ何から、浄化されていっているのか。It is called upadi. それはウパーディと言います。Upadi. Upadi, I'll give an example. Tatoebo shitai desu. Okay, so if you have a crystal that's clear, 例えばすごい透明なクリスタルを持っていたとします。ちょっと待ってください. I have to tell. Dave Amrita Swami, I had to give him a message. Okay. Upadi means you have a clear crystal, but put a red rose right next to the clear crystal. ウパーディっていうのは例えばすごい透明なクリスタルを持っててその隣に、赤いバラを置いたとします。One sec. Okay. Now the crystal, what color is it? じゃあクリスタルは今何色でしょうか。Ishwari Devi? Dasi? バラの色赤ですか？はい。Which color? レッド。Akai? Okay, red. Okay. Yeah, so originally our consciousness is pure. で、もともと私たちの意識は、純粋です。But when it comes in contact, when we come in contact with the three modes of material nature, then our consciousness appears to be contaminated. で、この世界におけるその3つの物質様式に触れると、私たちの意識は一見汚れたように現れます。But when we use our senses in Krishna's service, then that contamination is removed. でも、その感覚をクリシュナへの奉仕に使うことで、その汚れっていうのが取り除かれていきます。And then the consciousness reflects the spiritual world and Krishna.
で、すると、浄化されると、その意識っていうのは、精神界、そしてクリシュナを、反映します。Premanjana churita bhakti vilochanena santaksa deva hridayeshu vilokayanti yam shama sundaram achintu guna swarupam govindamadi purusham tamaham bhajami. When one's consciousness becomes absorbed in Krishna, then the prema becomes manifest. で、意識がクリシュナに推に没頭すると、プレマが現れます。And when we have prema, then Krishna is visible to us. で、プレマがあると、私たちはクリシュナを目の当たりにすることができます。So when we understand about Maharaji Yati, what we can understand about Maharaji Yati is that he had this desire in his heart for pure devotional service. で、私たちがこのマハラジアヤティのお話で分かるのが、彼の心にはクリシュナへの純粋な奉仕を行いたいっていう望みがあったっていうことです。You see, in the purport it says he was thinking, it says, even though he was fond of enjoying the material nature, he was thinking about becoming an eternal servant of the Lord. もう解説には、その外見的には物質的な喜びを好んでいたように見えたのに、内側ではその主の永遠の芝目となることを思い描いていた、考えていた。There's such a desire if one thinks, I would like to become an eternal servant of the Lord, then Krishna will notice that desire. で、人がその主の永遠のしもべになりたいっていう望みを持つと、クリシュナはその望みに気づいてくださります。And then he will arrange one's life in such a way that gradually one can fulfill that desire. で、その人がその望みを叶えられるように、クリシュナはいろいろとアレンジ、手配してくださります。The best example of this is Bali Maharaj. で、この一番の例がバリマハラージの話です。Because Bali Maharaj was a demon. なぜならバリマハラージは悪魔だった。He was killing demigods. 神々たちを殺していました。He was enjoying the material world. で、物質世界を楽しんでいた。He had conquered the three worlds. で、三界を制覇していた。Actually, the desire to control is even stronger than the desire to enjoy. 彼においては、その楽しむっていう欲望よりも支配したいっていう欲望が強かった。So Bali Maharaj had these propensities to control and to enjoy the material world. なので、バリマハラージはその物質世界を楽しむ、そして支配したいという欲望、望みを持っていました。But when Vamandev came to visit him, in his heart, he started thinking, I think I'd like to be an eternal servant of this beautiful person. でも、バーマナデーブが現れたときに、バリマハラージは心の中で、この美しいお方のしもべになりたいっていう望みが芽生えました。And because of that, Vamandev made an arrangement to remove all Bali Maharaj's obstacles. で、そういう望みがあったからこそ、バーマナデーブはそのバリマハラージにとって障害になるものをすべて取り除かれました。And he became so indebted to Bali Maharaj that he stays with him in the Patala planets. で、そのバリマハラージに借りをしていたっていう、気持ちになったので、ずっとその地獄のパタラロカにずっとバリマハラージと一緒にいました。This desire to serve Krishna is so powerful that it attracts even Krishna. で、クリシュナに使いたいっていう望みはとっても強力なので、クリシュナさえも魅了します。So in Bhagavatam, Brahma says, Jnane prayasam udapasya namante eva jivanti sanmukaritam bhavadiyavartam stane stita shrutigatam tanavanmano viraye prayaso jitta jito pyasitais trilokyam. If you cultivate this desire by hearing Srimad Bhagavatam, で、この使いたいっていう望みをバーガタムを聞くことで培えば、then gradually
your devotional service will become so powerful 育んでいけば、あなたの献身奉仕はとても強力になり、that Krishna will become conquered by it. とても強力になり、クリシュナさえも、それによって支配されると、バーガワタムでブラフマーがおっしゃっています。Krishna is called Ajita. クリシュナはアジタって呼ばれています。Nobody can conquer him. 誰もクリシュナを制覇することはできません。But if one develops this love for Krishna, then Krishna becomes Jitta, conquered. でも、このクリシュナへの愛を育むと、クリシュナはジタ、その愛によって征服されます。Because devotional service is part of Krishna's internal potency. っていうのは、献身奉仕はクリシュナの内的力の一部だからです。Krishna is known as Madan Mohan. クリシュナはマダン・モーハンとして知られています。That's the name of our deities here, Radha Madan Mohan. なので、ここにISB にあるデイティの名前が、ラダマダナモハンです。When Madan Mohan means that when you become attached to him, then you can give up your attachment to Cupid. で、マダナモハンっていう名前の意味は、そのクリシュナに執着を持てば、キューピッドへの愛着を捨てることができるという意味です。But Krishna's also, Radharani's name is Madan Mohan Mohini. That means even Radharani bewilders Krishna. ラダラニの名前はマダナモハナモヒニ。そのクリシュナさえも魅了するという意味です。So when we become connected to that internal potency of Radharani, then we're also able to conquer Krishna. なので私たちがその献身奉仕を通してラダラニが体験するその内的エネルギーにつながれば、クリシュナをも征服することができます。It's not that we're more powerful than Krishna. It's just that Krishna is submissive to love. 別にクリシュナより力強くなるっていうわけではなくて、クリシュナはその愛に征服されるわけです。So we can see that Maharaj Yayati, he had a really crazy idea. で、ここでヤティオはすごいおかしな考えを持っていた。He wanted to trade one of his sons for their youth so that he could go enjoy the material world more. その考えというのは、その自分の息子の若さをもらって、その物質感覚を楽しもうっていう。I think we can all agree that that's a crazy idea. それはおかしな考えだっていうのは誰もが賛成できると思います。And last week, our very own Ananda Murti Devi had asked the question, so why did he do that? で、先週アナンダ・ムルティさんがなんでそんなことを望んだのか、なんでそんなことをしたのかって聞きました。And now we can see how complete and merciful the Srimad Bhagavatam is. で、ここでバーガワタムがどれほど完全で慈悲深いというのがわかります。Showing us how powerful devotional service is. ここで献身奉仕がどれほど強力なのかを示してくださっています。That if one has a tiny desire for devotional service, then that will prevail. で、人がもうほんの少しでも献身奉仕の望みがあれば、それが全てに打ち勝つと。We should still try not to do crazy things. もちろんそれでも、おかしなことをしないように努力するべきですけど、Try to engage our senses in Krishna's service. で感覚をクリシュナへの奉仕に使っていくべきです。But if there's some upadi or some material desire, then we should know that very quickly it will be purified by the process of devotional service. でも、たとえ何らかの汚れなんかそういう物質的な欲望があったとしても、献身奉仕によってそれがとても素早く取り除かれるっていうことに、確信を持てます。For instance, chanting Hare Krishna.
例えば、ハリクリシナのチャンティング。Rupa Goswami says, Yad Brahma Sakshat Krita Nishchayapi Vinashamayati Vinana Bhogai Upaiti Nama Spuranina Tate Karmi Yad Brahma Sakshat Krita Nishchayapi Vinashamayati Vinana Bhogai Upaiti Nama Spuranina Tate Prarabdha Karmeti Viroti Vedaha. That all the Vedas say that if you chant Hare Krishna, then you can destroy even your present, you can destroy your past karma and even your present karma. ルーパゴスワミ said? Yes. で、ルーパゴスワミは、そのあらゆるベーダは、ハレクリシナを唱えることだけで、その過去のカルマもそうですけど、現在のカルマも打ち砕くことができるとおっしゃっています。And we should try always to think of Krishna. で、あとは、いつもクリシナのことを考えていられるようにするべきです。We should come see the deity. で、ご神道に会いに行ったり、We should ring the bell 鈴を鳴らしたり、and offer obeisances で、尊敬の礼を捧げたり、and take some charnamrita. で、チャルナミタをもらって、Have a Hare Krishna kirtan. で、ハレクリシナのキルタンをする。Take a little prasad. で、少しプラスアでも取って、Or you can take a large amount. たくさんでもいいですよ。And then all senses become purified. で、そうすることで、すべての感覚が浄化されていきます。And then kriyasu yascharanadavindayo. Kriyasu means you should do some labor for Krishna. で、今の説でクリアシュっていうのは、クリシュナのために何か、労働を行いなさいと。Clean the temple. 寺院を掃除したり、Wash the Lord's pots. 主のお鍋とかを洗ったり、Go on traveling Sankirtan with Nitai Prabhu. ニタイルさんとサンキュータンしたり、Work for Krishna. クリシュナのために何か活動をしなさいと。And then your senses become purified. そうすることで感覚が浄化されていく。And then you'll always think of Krishna. で、そうすればずっと常にクリシュナのことを考えていられる。And at the time of death, you will remember Krishna. で、そうすると死ぬ時に、クリシュナのことを思い出すことができる。And if you don't remember Krishna, then Krishna will remember you. で、もし、クリシュナのことを思い出せなくても、クリシュナがあなたのことを思い出してくださる。Anandamurti Devi, are you satisfied with the that the answer came to your question 1 week later from the Bhagavatam? Yes, thank you so much. I understand. 楽しかった?楽しかったです。はい。はい。Everybody's happy. Yes, Prabhu. Haribol. Hare Krishna, thank you very Hare much. Krishna. 通訳お願いします。この前のいくつかの説を流れを読んでみると、このヤヤティ王はその若い体を得て、それですごいハッピーになって、そのなんかこう、そのハッピー力ですごいちゃんとクシャトリアとしての義務をこう果たせたのかなと思うんですけど、それで、ちゃんとプラブリッティマルガとニブリッティマルガの道をちゃんと通過してってんのかなと。最初はやっぱ正直に自分の必要な感覚満足っていうのを自分のに正直になってそれを受け入れて、それで、その物質的に、ハッピーがベースになってクシャトリアの義務を果たすことができて、それで、ニブリティマルガの道にこう発展していくことが健全にできたのかなと、なんかそういうふうに思えるんですけど、それは正しいでしょうか。どうでしょう。まず最初にその物質的に満たされたから、そう精神的なっていうか、そういうことにエネルギーが使えたとか、そういうことですか？
物質的に満たされたんで、必要を満たされたので、クシャトリアとしての義務をちゃんとこう、ね、お父さんと同じに完璧に国を統治したって、結構こう、肯定的にすごく、ね、称賛されて書かれてるじゃないですか。So when he was reading back the whole chapter about Marajati, so he regained his youth, and because he was able to satisfy the desires he had, he was experiencing happiness, and then he was able to perform his duty as a kshatriya perfectly. And then it seems like he was able to kind of take to Nivritti Marga. So Maru-san's understanding is that he was kind of honest about his sense desires, and he accepted them. And because he was materially satisfied, then he was able to perform his duty as a kshatriya. So is that understanding like correct? Well, in the last verse, the translation says he was unable to be satisfied. 最後の節の翻訳で、彼は満たされることはなかったと書いてあります。So there's this always some ambivalence about this topic. Ambi means two. ってことなので、このことに関しては2つの思いがあったっていう。Narada Muni, he told the sons, first Daksha had 10,000 sons. で、ダクシャはまず1万人息子がいました。And then Narada Muni converted them and said, just give up this karma kanda. You can leave home, take sannyas. で、ナラダムニはその1万人の息子たちにカルマカンダなんて諦めて、サニャサを受け取りなさいと彼らを改心させたわけです。And Daksha said, why did you do that? They had to enjoy first. で、ダクシャはそのナラダムニになんでそんなことしたのかです。まず彼らは楽しむべきだったと。So then Daksha had 1,000 more sons. で、ダクシャはその後もう1000人子供を授かりました。And then Narada did it again. He talked to them and they all gave up the material world. で、またナラダムニは彼らに、その1000人の息子に話して、彼らは全員その物質世界を捨てました。So Daksha became very angry. He cursed Narada. で、ダクシャはすんごいそれで怒って、ナラダムニを呪いました。He said, you can never stay in one place for very long. で、そこであなたは決して一つの場所に長く居続けられないって、そういう呪いをかけました。After that, Daksha only had daughters. で、その後、ダクシャは娘しか授からなかった。So Prabhupada says there's always this discussion about whether you should try to enjoy the material world or whether you should give it up. で、バルバーダは常にその物質世界を楽しもうとする、まず楽しもうとするべきか、すぐに捨てるべきかって、そういう論争があるとおっしゃっていました。But generally, one should follow the Daivi Varnashrama. でも一般的には人はそのダイビ・バーナシャマに従うべきです。That one has to stay in balance in body mind. 心と体と心におけるバランスを保つべき。In the Gita, Krishna says, Yukta hara viharasya, yukta cheshtasya karmasu, yukta swapnavabodhasya yogo bhavati dukkha. He says, be balanced. Don't eat too much. Don't eat too little. ギータでクリシュナはその食べ過ぎてもいけないし、食べないのも良くない。だからバランスを保つべきだと。Don't sleep too much. Don't sleep too little. 寝ないのも良くないし、寝すぎるのも良くない。So point is that one has to live in balance. なので重要なのはそのバランスを保って生活すること。That same instruction in Gajendra.
ガジェンドラに対しても同じ指示、教えがありました。Gajendra was an animal of the land. で、ガジェンドラはその地上の動物でした。But he was weak in the water and he couldn't fight the crocodile. でも水の中では弱かったので、そのワニとうまく戦うことができなかった。So Prabhupada said, we have to also be in our natural situation. なので、プラブパーダは、私たちもその自分にとって、自然な、状況に自分を置かなければいけない。But the point is, it's so that we can be strong to fight against Maya. でも、なぜそういう自分にとっていい場所にいるべきだということは、その自分が強くなって、マヤと戦えるように。Bhagavatam says, Kama senendriya pritir labo jiveta yavata. Jivasa tattva jignasya narto yascha karmabhi. You should live a healthy life of self-preservation. で、自分を保つレベルの健康的な生活を送るべきだと。But you should do that so that you can be strong enough to inquire always about the absolute truth. でも、その健康でいるのは自分の体、その健康な体でずっとその絶対真実に、について言及できるように、強くあるべきだと。Sometimes even great devotees, they enter into the Pavitri Marg and then they temporarily forget Krishna. で、すごい偉大な魂でもプラビリティマルガに入って一時的にクリシュナのことを忘れてしまうことがあります。So we should always try to stay as close to Krishna as possible in whatever situation we're in. なので私たちはどんな状況に置かれてもできるだけクリシュナの近くにいる努力をするべきです。In the 7th canto of Bhagavatam, it is Narada says that you can give up attachment to money by discussing how inconvenient it is to make money and to keep money. で、バガタムの7巻でナラダムニはそのお金への執着っていうのはお金を貯めること、そしてそれを維持することがどれほどややこしいのか話し合うことでそのお金の執着を捨てることができるとおっしゃっています。There's never enough money. 十分なお金っていうのは永遠にありえないわけです。If you get $1 million, you'll think, oh, I have to have 2 million. 100万あっても200万円必要って思うようになる。Did you know that billionaires, people who have billions, sorry for all these numbers, billionaires, they sometimes think, I don't have enough. 億万長者でもまだお金が足りないって思うっていうのを知ってますか？ Even if you're Kuvera, the treasure of demigods, you still might think, I don't have enough. で、神々のその財政係みたいなクベラであったとしても、まだお金が足りないと思うわけです。So whatever way we touch the material world, we have to remember Atma Tattva Gyan. We have to be aware that actually I'm not part of this world. なのでどういうふうに物質世界に触れたとしても、その私はこの物質世界の一部ではないっていうことを念頭に置かなくてはいけません。And devotees should live simply. で、ディボティっていうのはシンプルに生活するべきです。Otherwise, it's very easy to get entangled and waste time. で、そうでないと簡単にそのいろんなものに束縛されて時間を無駄にしがちです。Hare Krishna. ヤヤティはその前のところを見るとすごいハッピーに、ね、国を統治してたっていうのは、それは本当にこう物質的な喜びっていうのは最初すごくハッピーなんだけど、結局着地点はなんだろう、嘆きに着地するっていうそういう結末になってるってことですね。So in the earlier verses, when he got his youth and he was
serving as a kshatriya, it's depicting how materially happy he is. He's very happy and satisfied, but it's showing that ultimately it leads to him being being sad, I guess, about his situation. Yeah. これは普通です。でも、if not enough to intelligence, you have to go through the by experience. That's Yes, yes. Yes, Prabhu, that's so true. 本当です。もう、シリマッバーガバタム聞く後で、だんだんいい考えになります。You know, you get this clear, はっきりの考えになります。That I don't have anything to do with the world. バーガタム読んでいくと、私はこの世界と関わりがないんだっていうのがはっきり分かるようになってきます。I just read a message from Anandamurti Devi that says, Bhagavad Gita 4006. Haribol! Oh, The 4000. devotees are amazing. じゃあ、 Ding, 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 4000 ding. じゃあ、 Congratulations. This is huge. 4006 Bhagavad Gitas. Even 6 Bhagavad Gitas distributed is huge, but you put 4000 in front of the 6. 6冊だけでも大きいのに、その6の前に4000置いているのはとても素晴らしいことです。Only 7,994 to go. あと7994ですね。So we need like a poster ポスターが必要です。 and we need some bands. あとリストバンド。You probably have them made in Japan. This one is for the Bhadra campaign. We sent them out all over the world, but maybe have a local one for the 12,000 Gitas or something in Nihongo. そうですね、今、マハラジがつけてらっしゃるのは、バドラキャンペーン、そのバーガタムを配るキャンペーンので世界中に送ってるんですけど、日本のローカルの日本語でそういうギータの目標を掲げたリストバンドを作ってもいいと思います。Check and see how much it is and I'll pay for it. 値段を確認したら私がお支払いするので。Okay, desu ka? Dear devotees, this is such a pleasure to see you all. Thank you very much for letting me in on this beautiful, beautiful class. で、皆さんこうやって会えてとても嬉しくて、こうやってクラスに参加させてくださり、本当にありがとうございます。All glories to Shri Shri Radha Govinda, Shri Shri Nitai Gaur Sundar, Jagannath Baladev Subhadra. Our dear Srila Prabhupada, dear Shri Shri Nitai Gaur Sundar, our dear Shri Shri Radha Govinda. You come back, Sudama. Our dear Jagannath Baladev Subhadra. If you so desire, please empower us in our Japanese yatra to distribute at least 12,000 Bhagavad Gitas before the end of this year. Please also empower us to have beautiful, loving exchanges between the devotees and bring many new devotees into Krishna consciousness. Thank you for considering our request. Om Tat Sat. Everyone who agrees with this prayer, in part or in whole, please say Hare Krishna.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  Panchagopalabhusha, Kripasinabhevacha, Patitanam Pavanibhyo Vaishnavyo. Namo Namaha. Chotamati Gurasai. One little tune before you go. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Hare.
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hii desu ka? It sounds like Asian. Atarashi. Sounds Here, very wait. oriental. 1 second. Check this out. Marge, you have the electronic Now one? you're talking. It's a real banger. Once you get that kirtan going, devotees go nuts. It's so simple tune, but it's really beautiful. とてもシンプルなチューンなんですけど、すごい美しくて、一回弾き始めるとみんなディボーティーがすごいクレイジーになるそうです。Gaur Premanande Hari ハ Bol. リーハリボー。ハリボー。 Thank you, everybody. Hare Krishna. Hare Krishna. Hari Hari Bol. His Holiness Vaisesika Prabhu ki jai. Bye.